Mira, por aquí se hacían las filas y aquí empezabas el recorrido y dabas lo que es toda la vuelta. Las llantas a veces sirve una para mi carro. Todo. Por aquí se daban los encontronazos de las carreras. Todo este caminito. Brum, brum, brum. Se escuchaban el returgir de todos los... Mira la ardilla. Miren la ardilla. No logré tomarla. Estaba hermosa la ardillita.